Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djabièrnè 23 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai resumí, awe ta dia ku nos ta bai resumí. Despues ku mi a kaba di hasi mi orashon mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos por komprondé bon bon kiko e resumi aki ta bai bisa nos riba djabièrnè 23 di mei. E promé título di e siman tabata. Den Salmonan parti un. I tambe tabata tin un tèks di memoria ku a marka e liña kòrá di e siman aki. El a wòrdu saká for di Revelashon dieskuater unu. E ta bisa, E ora ei mi a mira e Lamchi pará riba seru di Sion. Tabata tin 144.000 hende serka dje. Riba nan frenta tabata tin su nòmber i nòmber di su Tata skirbí. E lès a kuminsá ku nos ta kustumbrá di buska e símbolonan di Revelashon den historianan di Tèstamènt Bieu pa yuda nos komprondé e símbolonan ei. Sinembargo, e relato aki no ta e úniko fuente bon. Por haña nan den henter Tèstamènt Bieu. Un fuente partikular riku na informashon ta e buki di Salmonan. Dikon Salmonan? Ora nos lesa Salmonan ku atenshon, nos ta haña detayenan ku ta duna bida na e buki di Revelashon, spesialmente Revelashon dieskuater, ku ta deskribí e obra final di e iglesia remanente di Dios riba tera. E pueblo di Dios di e último dianan a risibí e mes un tarea ku Israel di ántes. I nos mester ta un lus pa e nashonnan, un yamada final di miserikòrdia pa tur hende adorá i obedesé nan Kreador. I nos a sigui siña riba. Djadumingu diesocho di mei. E título ta Nos Gran Saserdote. I Dios a deseñá un plan pa Moises a dirigí e konstrukshon di e tabernakel, e no tabatin pèrmit pa usa kualkier diseño. E ta bisa, Ma ora Kristu a paresé komo un saserdote di e kosnan bon ku mester bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no trahá ku man, esei ke men No di e kreashon aki, i no pa medio di e sanger di kabritu i bisé, ma pa medio di su mes sanger el a drenta den e lugá santu un biaha pa semper, siendo ku el a optené redenshon eterno kaba. Tin hopi kos ku nos por siña atraves di studia e detayenan di e tèmpel. E santuario terenal a prefigurá Hesus te den detayenan asombroso, for di e saserdote i e ofrenda te na e meubelnan i e otro detayenan di e diseño. Tur ta papia di Hesus. Den e buki di Salmonan nos ta haña komponementnan importante pa komprondé algun di e detayenan aki. Nos ta haña e kandelero di e santuario, e Arka di e Aliansa ku ta menshoná eksplisitikamente den kapítulo kuater, i tambe hopi otro referensia na e tèmpel. Sin un komprondementu di e santuario di Tèstamènt Bieu, ta bira imposibel pa komprondé loke Juan ta splika den e deskripshon di su vishonnan. No solamente e deseonan ta yuda nos mira Hesus. Dios tabata instruí nos pa medio di e santuario i siña lès pa nos mes i pa nos mes eksperensianan ku Dios. Salmonan 122. Mi tabata kontentu ora nan a bisa mi, Laga nos bai na e kas di señor. I tambe e teksto aki nos mester a lesa, Salmo 122, seis. Pidi pa e pas di Jerusalèm, ku esnan ku ta stima bo lo prosperá, ku lo tin pas denter di bo murayanan i prosperidat denter di bo palasionan. Pa motibu di mi rumannan i mi amigunan lo mi bisa awor, ku pas lo reina den bo. Pa motibu di e kas di señor Nos Dios, lo mi buska loke ta bon pa bo. I nos a sigui siña riba. Djaluna 19 di mei. E título ta Riba Seru di Sion. Den Revelashon 14 nos ta mira e pueblo di Dios pará riba Seru di Sion i tabata ta konsiderá komo e lugá di e trono di Dios òf presensia meimei di su pueblo. Salmo 15. Ken por biba riba bo seru santu? Esun ku ta kana den rektitut i ta hasi hustisia i ta papia bèrdat den su kurason, e no ta kalumniá ku su lenga, ni ta hasi malu na su próhimo, ni ta lansa reproche kontra su amigu. Den kende su bista e malbado ta despresiá, ma ku ta onra esnan ku ta teme Señor. Maske e hura den su desventaha, e no ta kambia esei. Tabata e kontesta riba pregunta di David, Awor, kon un hende ta drenta e grupo aki? Revelashon 14. I mi a wak, i ata, e lamchi tabata pará riba seri Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber i e nòmber di su tata skirbí riba nan frenta. Kiko e echo ku nan tin e nòmber di e tata skirbí riba nan frenta ta nifiká? Revelashon 14, 4. I mi a tende un bos for di shelu, manera e zonido di hopi awa i manera e zonido di strena duru, I e bos ku mi a tende tabata manera e zonido di tokadónan di arpa tokando nan arpa, i nan tabata kanta un kantika nobo dilanti e trono i dilanti di e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, i ningun hende no por a siña e kantika ei, sino solamente e 144 milnan ku a wòrdu kumprá for di tera. Niun di nos no por bisa ku nunka nos lo no a tambaleá. Salmo 15, 5. Beibel ta instruí ku si nos bisa ku nunka nos a peka, nos no tin bèrdat den nos. Promé Juan 1, 8. Esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Esakinan ta esnan ku ta sigui e lamchi unda ku e bai. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e lamchi, i mentira no a wòrdu hañá den nan boka. Nan ta sin kulpa. El a hasié ofresiendo su mes kurpa, i nos a sigui siña. Riba djamars 20 di mei, E título ta E Lei den Nos Kurason. I Moises a roga pa por a mira e gloria di Dios den Éksodo 33, 19. I el a bisa, Ami mes lo laga tur mi bondat pasa bo dilanti, i lo mi proklamá e nòmber di señor bo dilanti, i lo mi mustra grasia na esun ku mi kier mustra grasia, i mustra kompashon na esun ku mi kier mustra kompashon. Tambe el a bisa, Bo no por mira mi kara, pasobra ningun hende no por mira mi i keda na bida. I den Éksodo 33, 21, Señor a bisa Moises, Mira, tin un lugá serka mi, i bo mester para ayanan riba e barankanan. I lo sosodé ku ora mi gloria ta pasa, lo mi pone bo den sker di e baranka i tapa bo ku mi man te ora mi kaba di pasa. E ora ei lo mi kita mi man i lo bo mira mi lomba, ma mi kara lo no wòrdu mirá. Dios a proklamá su nòmber na Moises. E gloria di Dios ta mas ku djis un ekspreshon visual. Su gloria ta su karakter. Ora Beibel ta deskribí un remanente ku e nòmber di Dios skirbí riba nan frenta, e no ta trata di tin lèter literalmente skirbí riba nan frenta. E ta trata di tin e karakter di Dios skirbí den bo mente, den bo kurason. I asina awor, Den nos bida nos ta reflehá e amor i karakter di Dios. I esnan ku ta reuní riba e seru santu di Dios durante e último dianan ta yená ku amor pa Dios, un amor ku ta manifestá pa medio di obedensia na su lei. I nos a sigui siña riba djarason 21 di mei. E título ta Salmo 5. I den Salmo 5, David ta pone un kontraste fuerte entre esnan ku ta pèrdí i esnan ku ta salbá. Skucha mi palabra, o Señor, konsiderá mi meditashon, paga atenshon na e bos di mi klamor, mi Rei i mi Dios, pasobra ta na bo mi ta hasi orashon den meinta, o Señor, lo bo tende mi bos. Den meinta mi ta dirigí mi orashon na bo i ta spera, pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat, maldat no ta biba den bo presensia. Esnan ku ta gusta gaba lo no para dilanti di bo bista. Bo ta odia tur esnan ku ta hasi inikidat, bo ta destruí esnan ku ta papia mentira. Awor e kontraste den Revelashon. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. I un otro angel, un di dos, a sigui, bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur nashon bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. E intenshon di e tabernakel tabata pa Dios por biba meimei di su pueblo i lo ta meskos den e Reino di Kristu. David ta bisa nos ku e ta ta teme Dios i e mensahe di e remanente ta invitá mundu na teme rèspèt di Dios i dun'é onor, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i bronnan di awa. Den e parti prinsipal aki di Revelashon, Juan ta presentá un sirkunstansia asombroso. A resusitá pekadó humilde for di morto i nan tin e privilegio di para den presensia di Dios. Nan no a gana e derecho aki, nan a risibí esaki pa e echo ku e Lamchi di Dios, e Yu hustu di hende, ta pará huntu ku nan. Una bes e nòmber di Dios ta skirbí den bo kurason, ta difísil pa keda ketu. I nos a sigui siña riba djaweps 22 di mei. E título ta Siña Transgresornan 80 Manera. Señor a aparesé na Isaías, bisando ku su kulpa ta kitá i su pikánan ta pordoná. El a kontestá e yamada di Dios i a bisa, Atami aki, manda mi. Isaías 6, 8. Esei ta nifiká ku ora e tabata sa ku e tabata bon den bista di Dios i apesar ku e tabata sa su fayanan, e tabata kla pa traha pa Señor. No ta meskos ku nos? David su primintimentu despues ku e tabata ta pordoná i purifiká di piká, Salmo 51, 12. Duna mi atrobe e goso di bo salbashon i sostené mi ku un spiritu boluntario. E ora ei lo mi siña transgresornan bo kamindanan i pekadónan lo kombertí na bo. Libra mi for di homosidio, o Dios, abo, Dios di mi salbashon, anto ku goso mi lenga lo kanta di bo hustisia. O Señor, habri mi lepnan pa mi boka por deklará bo alabansa. Den su sabiduria, Dios a komishoná e redimínan pa sirbi komo su bos prinsipal na un mundu kaí. Mes ora un hende yega serka Kristu, e ta sinti den su kurason e deseo di laga otro hende sa ki un amigu presioso el a haña den Hesus. E bèrdat. Salbadó i Santifikadó no por keda será den su kurason. Si nos ta bisti ku e hustisia di Kristu i ta yená ku e goso di su spiritu ku ta biba den nos, nos lo no por keda ketu. Si nos a purba i a mira ku Señor ta bon, nos lo tin algu pa konta. I esaki tabata e kompilashon di e resumen di awe. No hay tiempo para mas, rumannan, pero tur e lèsnan ki ta grabá bo por bai bèk i studia nan unu unu riba bo tempu, saka djus di kada un. I by the way, e lèsnan ku nos ta lesa, nos ta lesa nan tekstualmente, nos no ta kita, nos no ta pone nada for di dje. E buki lès ta optenibel na Iñapa òf na kualkier iglesia Adventista ku ta den bo bario i keda di chun pasobra kos ta birando kada dia mas mihó. Amo a kaba ku mi parti i mi ta spera ku abo tambe ta sinti bo manera kustumber sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di chun rumannan so kos ta kayente. I no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.